Da ni yma yn Lerpwl, mae hi'n 9 o'r gloch y bora. Da ni mewn ciw, fydd i'r 9fed. Mae yna un boi yma, boi cyntaf, wedi bod yma ers handi un yn y bora. Ond pam da ni'n ciwio sgwni, ni'n ciwio i gael yr iPad 2. Mae'r drysau'n agor mewn 8 awr a dwi'n rili gobeithio gai iPad 2 i'r lle feiral. Pobl Clê yn Apple wedi dod â dŵr iddyn ni am coffi ar y ffordd achos gen ni 7 awr i fynd a mae o yn marathon, ddim yn sprint, cofiwch chi, ac yn, ia, ironic, da gen ni afal. Hi bron yn amser cinio, dwi wedi cael cadar, pawb arall i rili gan fi gynnwys, cos sam llawar efo gydeiriau yma. Ac ia, dwi rili yn edrych ymlaen i gael dwylo fi ar yr iPad. Maen nhw'n rhoi polio myny, a wedyn maen nhw am roi cardboard yn fath, so da ni'n gweld be maen nhw'n paratoi fewn. Just cadw'r suspense yn mynd, edo bach mwy cyffroes i ni tellan y disgwyl. Iawn, mae yna foi Clên iawn o Apple wedi dod ato fi a mae wedi gofyn wrtho fi pa fath o iPad dwi eisiau archebu a dwi wedi deud fo a dwi wedi cael y tocyn yma. Iawn, gobeithio bod hwn yn sicrhau bod dwi'n actually gael iPad a mae'n cael un o 2 awr i fynd a dwi'n rili edrych ymlaen on. 8-9 awr o ddisgwyl. Ydy wedi bod werth o? Gawn ni weld pan dyn ni'n iawn. 8 awr o giwio, ac oedd y gyd wertho, ac yn y diwedd dwi wedi cael hwn, yr iPad 2, a dwi'n edrych ymlaen i trio fo allan adra.